hari ini. Sekarang ini kita sudah memasuki bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau di Indonesia biasa kita menyebutnya bulan Maulid, atau juga ada sebagian menyebutnya bulan Maulud. Kedua-duanya bisa dipakai karena Maulid Nabi, Maulid itu dari isim zaman, artinya adalah kelahiran baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Maulud itu isim maf'ul menurut ahli sorof, artinya zat yang dilahirkan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau saat ini ada orang menolak Maulid atau menolak Maulud, hakikatnya dia mengingkari keberadaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan ini menjadi bulan mulia karena di dalamnya dilahirkan manusia agung, manusia mulia, khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin, penutup para nabi dan pemimpin para nabi dan rasul. Bulan Rabiul Awal atau biasa disebut bulan Maulid atau Maulud itu menjadi mulia karena di dalamnya lahir baginda Rasul yang mulia. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu sayang kepada umatnya. Di dalam sejarah sedikit cerita tentang, di dalam sejarah banyak cerita tentang kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam kesempatan ini khatib akan menceritakan sedikit dari sekian banyak kecintaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Yang pertama, bukti kecintaan baginda Rasul kepada umatnya ketika haji wada. Selesai haji wada, baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkurban. Di dalam berkurban baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam meniatkan hadhihi udhiyatu li Muhammad wa li ummati Muhammad. Kurban ini diniatkan untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya baginda Rasul kepada umatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu bahwa tidak semua umatnya mendapat rezeki yang lebih. Mungkin setiap tahun dia ingin berkurban, rindu ingin berkurban, tetapi dia tidak mendapatkan rezeki yang lebih sehingga dia tidak bisa berkurban. Maka baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam meniatkan kurbannya, hadhihi udhiyatu li Muhammad wa li ummati Muhammad. Begitu cinta baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Yang kedua, bukti kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya ketika beliau hendak menghadapi kematiannya, sedang sakaratul maut, dihadiri oleh istri beliau Siti Aisyah radhiyallahu anha dan putri beliau Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Ketika sakaratul maut, sakit, tetapi yang dipikirkan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dipikirkan kita umatnya. Beliau mengatakan ummati, ummati, bagaimana tentang umatku, bagaimana keadaan umatku, bagaimana nasib umatku. Begitulah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada kita. Dia tidak sebut istrinya, dia tidak sebut putrinya, padahal ada ketika itu di dalam satu ruangan. Masyiral muslimin, jemaah sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bukti kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Setelah haji wada tahun ke-10 Hijriah, menjelang kematian baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepatnya 9 hari sebelum kematian baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasul berkata kepada para sahabat, aku ingin mengunjungi, berziarah kepada sahabat-sahabatku syuhada Uhud. Maka pergilah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat ke makam syuhada Uhud di kaki gunung Uhud di pinggiran kota Madinah. Kalau orang yang sudah pergi haji dan umrah pasti sudah mendatangi tempat ini. Ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai di tepi pemakaman
baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam. Assalamualaikum ya syuhada Uhud, wa inna insyaallahu bikum lahikun. Keselamatan bagi kalian wahai syuhada Uhud, para syuhada Uhud, engkau telah mendahului saya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah saya akan menyusul berjumpa dengan kalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi makam para sahabatnya syuhada Uhud. Setelah berziarah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pulang. Tetapi di tengah perjalanan baginda Rasul menangis terseduh-seduh, tangisan pilu. Para sahabat ikut merasa sedih, dan salah sahabat bertanya, wahai kekasih Allah, apa yang menyebabkan engkau menangis sedemikian rupa? Dijawab oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku rindu terhadap saudara-saudaraku. Aku rindu kepada saudara-saudaraku. Para sahabat berkata, bukankah kami adalah saudaramu wahai Rasulullah? Jawab Rasulullah, tidak, engkau adalah sahabat-sahabatku, sedangkan saudara-saudaraku adalah orang yang hidup setelah aku, dan dia beriman kepadaku walaupun dia tidak berjumpa denganku. Ma'asyiral muslimin jamaah sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, kira-kira siapa orang yang hidup setelah masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beriman kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam padahal dia tidak berjumpa dengan baginda Rasul? Kira-kira siapa? Jawabannya pastilah kita. Kita hidup setelah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak berjumpa dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita beriman kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitalah yang dirindukan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitalah yang dicintai oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, sudahkah kita membalas kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena ini wajib. Kita harus balas kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, la yu'minu ahadukum, kalian tidak akan beriman, tidak sempurna iman kalian, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain, sampai kalian mencintai aku lebih mencintai kepada ibu kalian, lebih mencintai kepada anak kalian, lebih mencintai kepada manusia. Itulah hendaknya kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjawab daripada kecintaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau para sahabat sudah tidak bisa diragukan lagi, mereka sudah membalas kecintaannya kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh kecil saja, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau tidur di tempat tidur baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Rasul pergi berhijrah. Kalau Allah kehendaki bisa mati ditebas oleh kafir Quraisy, disangkanya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak dengan Sayyidina Ali. Walaupun kematian sebagai resikonya, baginda Sayyidina Ali tidur di tempat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menemani baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam karena cinta kepada baginda Rasul. Masuk Gua Hira, ada lubang, di dalamnya ada ular. Takut mematuk baginda Rasul, lubang itu ditutup dengan kakinya sehingga ular itu mematuk kakinya, menahan sakit Abu Bakar As-Siddiq saking cintanya kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Rabah, muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Rasul meninggal, beliau tidak lagi mau azan karena ketika beliau adzan akan teringat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah Sayyidina Bilal dipaksa oleh cucu baginda Rasul Sayyidina Hasan Husain untuk adzan satu kali saja. Ketika beliau adzan dan ketika pas asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tidak sanggup Sayyidina Bilal untuk mengucapkannya, meneruskan azan. Itulah azan yang terakhir bagi Sayyidina Bilal dan tidak pernah selesai beliau lakukan saking cintanya kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, jamaah sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, balaslah kecintaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kepada kita dengan kita taat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti perintahnya, kita jauhi larangannya, dan kita benarkan risalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak kita sering-seringlah membaca sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apalagi hari Jumat, baginda Rasul mengingatkan kepada kita, aksiru alayya minas sholati fi kulli yaumi jum'ah. Perbanyaklah membaca sholawat kepadaku pada setiap hari Jumat. Fa inna sholata ummati, karena bacaan sholawat umatku tu'radu alayya fi kulli yaumi jum'ah, akan ditampakkan kepadaku pada setiap hari Jumat. Faman kana aksaruhum alayya sholatan, barang siapa orang yang paling banyak membaca sholawat kepadaku, kana aqrabuhum minni manzilatan, maka orang tersebut paling dekat kedudukannya denganku pada hari kiamat. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang membalas cinta baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak kita sering membaca sholawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'tabiru ya ulil absar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.